Mwendo wa handani, ketsu lazimu rirentsi Mnyezi Mungu na mtrume. Ze mbwana zinu, zinu mbwana ndziro. Mais attends. Sha hama pvanu bese ex-président ngwa. Watsuko handza hama, ngwandzo wambe ukaya, dini fi dini fi dini. Ya wala la kika zibara. Na ya wandru wambilwa. Na pvanu yamba dini wa dunia. Politicien, politicien, sha politicien, tsi politicien. Sababu 2022 apvira kadjuna ndrongo. Ah, sha ngari progresser. Ah, ngam progresser, oh. Progresser. Ngakozana kazi kubali kanga koza. Ah, iza eka ngapvadjo hamba waono si kadjuna ndrongo. Tsina uzisa, hauka we mwa Mahame. C'est la galère. Amahame kapvadjaka madji, ati. Amahame kapvadjaka madji. Amahame ngapvo ze projet zafanywa kililo ya zisima izo, ne zindrini izo, madji ngendao, sha kadjuna ndrongo za hani. Sabu, est-ce que ngawe fier, o mwaha heli wapvira, o upande wahaho? I'm satisfait, madame Namo. D'accord, heli ngawe namo. Namo ngambano, mumbo ngura ngundi namo rito, inazo kaza fanya, zo fanya, kamba. Ngo ulo, ngo uno, abo mwaha upviri ndo ngawe fier. I'm satisfait, madame Namo. Kafuda tsuna bendu wahala. Kutsina maratha Komori ba Asumani. Hayi. Mais attends. Grand-père ngo dhwamana zo ngo izo, ba, wana Asumani nali pvanu wetsi Mkomori. Itsame ndrabo, itsame ndrabo. Ba utsinzi ho muro haho. Ngofanya izo wandzao, bo mba hobo. Ishiya bo kilo 300 za marumbo. Aussi, ça peut. Mishiye. Ewe, utsidiwaze, tia mna j'aime wa bleu, upartage, uabonne. Merci. Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Ex-président mzamani wahe masiwa ya Komori. Leo yinu ngamono bizarre uka ngamhuono harimwa ze plateau zatru zinu. Limadha? Leo, tsika hudja rihadisi mbapvi. Uka hudja uhadisi mbapvi, au kudja uhadisi wena ba? Mi nanyi. Ah, d'accord. Aye mada maalumu pvweka ya udu aribeli yayo mada hindri. Hususwa, de maesha. Ngamdjuwao, yauka ngasi baadhwi mbili harimwa entsi ya Komori. Relezendro! Wanu pvahanu liongo unezirundao. D'accord. Entsi ngiyo baadhwi mbili. Attends. Baadhwi mbili namnadje? Relezendro. Baadhwi ndzima ngwao harimwa sirikali. Au wandru wa kisirikali. Au labda ngwao zihizini. D'accord, ah. Yumkini heke tsione baadhwi ya mwando wevumbuwa. E baadhwi ya pvili wa undawa, shirika tuzisiwa. E baadhwi ya sa, ngwao harimwa zima djanamani. Leo ngaridjo hutumia Shingereza, you very strong. Basi baadhwi, walo ezihima djanamani wa. Ngapvo pvokao, ngondo imaesha hao, labda hau nafasi, au zaidi ya ho wandru wa kisirikali. Ama ezihima 390, washashi ngwaenshiyo, hau tabu. Ayo! Washili, washili. Washili no iwana. Iwana wa Ngazidja. Owendji, hata, hata, hata. Mtrumwa mngwe. D'accord. Yo de mana pvweka ya uhamba ukana. Apvo nge lazimu rihadisi mbapvi. Pvanu puhu yetso za puhu. Kuha za nkuhu. Mais attends. Epvanu ya ndo tsamba ngo hadisi, pva hadisi tseha. Bon, nandjo pvandru wahaho déjà. Directeur waho mwenje, pvweka ya udu arenga zi maalumu zaho mwenje. Iho liho usiku wa leo unu ngolindo, mhuu wahe daula yatekeleze makalima pvweka yao. Yapvira harimwa mwaha wapvira, ngaone akinu kana ngudjo tekeleza makalima ya utowa harimwa ze tabu ikao ndo zaripviria. Nafikiri discours yahe rais wa daula, discours ya mwaha kamili, ngapvo mwebenza, ngapvo zakiri, yatsukiri. Je regrette, ngamumtsaho ni samahani maduani. D'accord, holiho ngorambao uka ngapvo zakiri, ngapvo zatsukiri. Kalima hindrini au nyaswa hindrini unika wananu hama directeur wali na zidhwamana hama ndawe. Muhimu ndo uka sisi ndo madhwamana leo. Wenge, eza tsukiri, faida data zikiri, tungwa. Nyinyi, nyinyi mabwalala. Ngena mhenyonga. Ah, d'accord. Mwahani, insha Allah, Mwenyezi Mungu natumuhantsi na mwaha tamaudi. D'accord, suala sa ndo upande waho mwenje, upande waho mwenje, parce que mwenje, mwenje kotsi joli hata ho pays, limadha? Mane lujuwao, mwenje, kwa mara kama ngazikiri, kao ngapvo juhudi, ngaramba Mwenyezi Mungu, neze dua za kwa Komori wontsi pia, insha Allah, wasulishe. Sabu oro unu ngo kubali ukana ngapvo tabu ya mwenje. Pvanu kweli nyika mono haya. Président pvweka ya wonde urumwe dola ya Komori, oro unu, waritrindia waramba uka ngasina maadini, minhum maadini yayo, ya sisi ndi harimwa le gashi ikao ngarinilwa harimwa entsi yahatru. Waramba ka unu tajiri. Izo ndrongoo zinu ngozi na solution namnadje? Le gashi, ngotsi utajiri. Wo ufitsi wahe mbuzi ya Azali inu, kayina upase. No, ya worendao. Emba ufitsi yahe mba mbuzi ya Azali, yala Uganda. Cette fois-ci hanyi madzi. D'accord, wamba le gashi untsu utajiri, tsono ka uta projet za mwenje ndziani, heba ula mwenje wa hindrini shile katsu zisiwa. Opande wa mwenje, tuga ula mwenje wa hindrini. Aha. Mi bahi, ipvana ba kutsudjuwa ula mwenje wa hindrini. Ha, areleze ndro. Mwenje wawe. Shiya bwa Asumani Uganda, hunyi madzi wene mba fami walaya, madzi yaho. Ah, d'accord. Ula mwenje wawe, wawe. Ula mwenje wawe. Ze ndrabo zaho bwa Asumani Mladondo. Cette fois-ci, ngodjo elewe fasiri ya kolera. Kawedo shangaza waruhunyi weni walaya. Wene ntsi yahatru. Kutsina maratha Komori bwa Asumani. Hayi. Meta. Grand-père ngo dhamana zo ngo izo, ba, wana Asumani nali pvanu wetsi Mkomori. Itsambe ndrabo, itsambe ndrabo. Ba utsinzi ho muroha ho. Ngofanyo izo wandzao, bo mba hobo. Ishiya bo kilo 300 za marumbo. Aussi, ça peut. Lelo ngamurongozo ha kolera. Ndawe namba hari mba barika. Wishiye bwa Asumani kilo 3 za marumbo. Eh, mata, shabisi wanu grand-père ngutsaho bangano. Kanu kwatsuvura na bo unafiki. Ex-président, pvala huramba ukana nguwandzo rihadisi. Anga rihadisi yo namnadje? Mndru yatsimane na mndru. Ama ika zidjiri ngandzo mdzima yatsahe mwananya swamaha wake pvadzima. Wandzane. Mwishe zadjiri. D'accord, rinike ze fikira zaho, uzionao ukana leo na maudu ngazuri faidisha harimwa e pays. Ngamdjo mwambia nuka, ye lazimu wo si wa Komori sontsi rikena mwendo. D'accord, holiho le djamfumo laho lifaliki, e mada iyo. Ngapvana ze sharutu yokaya ungo riniko rikenizo, releze ndo rinikezo. Mwendo wa handani, yetsu lazimu rirentsi Mnyezi Mungu na mtrume. Ze mbwana zinu, zinu mbwana ndziro. Ne dini ndrongo nyangu, ukara nguze swala zo ntsanu, wetsodjo uzitsanganya wakati mdzima. Ah, marahaba kwezi, tindi litsola mndru, lozala mndru ndrovi. Sha wakati ulo nunu ex-président za ndrongo ngizo ndziro. E dini uyo nde yaremwa. E ba ngaridjo shinda. Zo kazizi, utabaruki wa kimwanadamu, na masterehi wa kimwanadamu, na maesha ya kimwanadamu. Mais attends. Sha ma pvana bese ex-président ngwa. Watsuko handza hama, ngwandzo wambe ukaya, dini fi dini fi dini. Ya wala la kika zibara. Na ya wandru wambilwa. Na pvanu yamba dini wa dunia. Politicien, politicien, sha politicien, tsi politicien. Ferme-moi. Ritsirentsi, ili Mnyezi Mungu adjo uridiriki ha upesi. D'accord, ministre Msaidie pvweka udwa renga za adhima, même si kudja paro saidia mndru za adhima za he ntsauni, hunu Komori, upande wa he nkuu, hunu mabawa ya tawa. Azima hindri ndo nikawe daula au wanantsi pvweka yao, ngona tabiri wandzo wale mabawa wale wana. Hakina bukora hata bari shidwa kakutujina ralela ze nkuu pvanu. Pvankola bwamba wendilo, wendilo. D'accord, holiho tsango dhukuru kana mshindwa, neze nkuu, juste yo nkuu hotselela. Yapvo ngo nonuyula mnadje, releze ndo, ngo kubali ke mara yangu atabihao. Donc, yapvo mdjwele, okaya wandru wa, angu atabihao. C'est triste. C'est vraiment triste. D'accord. Yapvo ketsina hunu wala hula, nge bidora mbe 2022, e maesha yapviri nayi. Pvatsu wala iho, pvatsu zilera, maesha yapviri nayi. Kurantso laba. Asisi, risana babi. Kurantsi. Ah, d'accord. Ngozi confirme pvanu kana msana, sha kamdjafanya. Izo ndrongo mbili différent, msana. Sana. Nyi malaba. Na pvo mwandzo mbadili ntsi inu, nukina ubadiliha. Wewe amono kakuri msana. Nyi malaba. Kunge 500. Na pvo mwandzo mbadili ntsi inu, nukina ubadiliha. Ngona haki mbapvi. Ah, hoka wakati uwo, kawadjakaya, haku, haku, haku. Sha pvaha, djo hudja. Zo kweli, sur le terrain, ze ndrongo kasi nyangu. Uvumbu wa pvaha udhukure mabawa. Mais attends, sha pvanu mabawa, tsi de mara ya ba, ya pvanu twandra sirikali manda nyonga tsungu ya dai, c'est pas joli. Ngadjo hudja, ngadjo ka rahisi kabisa, rani hedi ya kaya sa waswili. Sisi karitsi ndawe, karina uparo ka ndawe. Ah, zitabu kawo de zirema wa dola Komori. Ngurambo kapvana muda kadha, muda kadha, zitabu nga djuru, muda hindri ni muda kawo nguri niko ile ke makini. Zontsi za leo, sisi ne razitunga. Saidie, c'est un homme de risque pour les mauvaises choses. Rizihulu yapvo ngaridjo hufanyiswa yapvo. Pvanu puhu yetso za puhu, kuha za nkuhu. Khadiri dje yarimwa ex-président mzamani pvwaka ya harambo ka ngwandzo hadisi, harinike shartu ya mwando. E shartu ya pvili ka ngwandzo rikeniyo, ngwandzo rikena shartu hindri ni, Au basa uwa yala masiwa yahatru ya Komori. Mwendo wa pvili, ikao nge lazimu rike ndugu. Si wa Komori, nge lazimu randzane. Négatif. Mais attends, tsi sha ma safiki amba négatif. E mana amba négatif, ndo ni bwe safiki. Quelqu'un n'est pas quelqu'un. Ah. Quelqu'un n'est pas quelqu'un, c'est-à-dire ? Wale Mfarantsa. Pvanu mwanadamu tsi mwanadamu. Quelqu'un n'est pas quelqu'un. Mwanadamu tsi mwanadamu. Monsieur le Président, kwa wandru wandese daula. Ex-président, harambia pvanu, ya ukana, rike harimwa ye amani, ya rudu andzana. Baada de daula idjwenda. Ezo ndrongo zinu ngozo na mafaka. Ngariko uvurana kuza tukufu. Ritsambe ndrabo. Ritsambe ndrabo. Kani kwatsu vurana bo unafiki. Hanu ambilana ndrabo. Pvalo amani, pvatso umani, apvo ndo pvalo kheri. I tell you, I tell you. Apvo katselewa ndo ex-président, ye amani ndo shifa yahe Komori. Eka randzana leo, Mwenyezi Mungu ngudjo randza. Tonde ndrongo pvokao, ngazidjo uritsongeza, ha upesi, ridirike ntsi yaha. Rike pvadzima. Non, il est fort là. Ngaduro dji harimwa zitete za sirikali, omwaha unu ngo unu kaupviri namna ya. Yaramba ukaya omwaha kweli ya mutaabu, nashukuriye ba alhamdulillah. Sha ngapvo ndrongo ikao ila pvinu, kenga zifanyishihao harimwa wakati mwindji. Relezendro! Au, holiho ngapvo taabu. E mara ya ngwandzo wa makinisho kana pvanu pvandza fulani, pvandza fulani, zitabu zinga udjoro ha ngwambi namnadje. Sisi wasi sirikali, kana ushinda rizirenge à la place yahao, ili ze ndrongo hama nda zinu, zitsikaye, hauka leo tsina ushinda, sha ngariomba ukaya, eka Mngu apvendze, harimwa omwaha wa nyumeni, rindjiyao, zitabu izo, udasha wele eka Mngu apvendze. Inna lillahi. D'accord, tisha uzidhukuru hulo ka kamtsina shawiri au solution kana mwapvitse, eba pvo rambe kamtsina ila capacité, yoshinda mwendese haudje, nelezendro. Olo kamtsina solution wa Julia. Iyo mengoni tsena uka kartsina capacité ya ushinda, ri améliorer capacité yahatru. D'accord, ndiro djaram ex-président, arambia ndrongo ya rarume kaya ngwandzo ye daula ya Komori, rikeni. Pvoko yadjwamba eka ngo hadisi na mdjeni. Entsi yahahe itsi mlawe. Yapvoka haina hatu yadjoka urenga. Au haina itrendo yadjoka ufanya. Au haina fikira yadjoka ufanya. Natsodo isheleya entsi yahahe, nonde sheo shahayo, neze faida zahe ntsi yahahe. Ne maesha yaho. Apvo ngandzo mdjuwe. Oh, oh, directeur, amona modaza, napvo ketsu bidu daza, ibidu daguwe. Djadjo Saidi kuwa ukaya pvaka mwana ndio muhusu. Samba kamakini. Mwandzo nambe ukaya ze juhudi ngazifanyiwao. Mais attends, pvanu kamlaba ze juhudi ngamfanyao, napvo kartsina tamba madji, limadha? Juhudi ngazifanyiwa netsoka kamtsudjuwa. Pvale wahe madji. Wahe madji ngamdjoka ze installations zilumiao hamwe madji, ze installations za hale, e population yendjeza, ngamwona ujuzi, ngam technicien momorise pvanu ngwalekezao e madji yao. Nyinyi, makaliboshi. Ah, ah, iza eka ngapvo wadjwamba waono si kadjona ndrongo. Tsina uzisa, hauka we mwa Mahame. C'est la galère. Amahame kapvadjaka madji, ati. Amahame kapvatsina madji. Ah, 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 Amahame. Lamba Amahame ngapvo madji. Bon. Amahame ngapvo ze projet zafanya ni kililo zisima izo ne zindrini izo madji ngendao, sha kadjona ndrongo zahanyu. Mwende mfanya, bon. Mwende mfanya ndrongo zafanyiwa. Yo réparation. Kubanika ngapvo udziro, sha ngapvo ufuze. Marahaba. Tsi kairi rarenga emadjindru yanu rawarenda kapvanu mahodja. Faisons-les croire qu'ils sont intelligents et manipulons le peuple. C'est ce qu'ils ont fait. Et quand je dis nos politiciens, je dis pas nos dirigeants actuels, je dis l'ensemble. Parce que ceux qui sont dans l'opposition aujourd'hui étaient dans le pouvoir hier. Hayizo karitsike wale ristabisha ex-président wahatru, ngarisho kalima la mwiso pvaka ungura mbio, ili ya dudjonde ya reposer mbapvi, ale kalima pvaka ungura mbio, ungura mbio namnadje ili udjondo wa reposer zaho, bapvo zaho sazikaza pvanu apva. Apvo ngenge lazimu we ngo yahatru, rifuwe, ikenda hafu, esirikali yahatru, ikenda hafu. C'est ça le pays. D'accord. Awo wandru pvaka wibidiri wala veze cerveau ne zetete, wala wandru hindri ni ili rendese masiku. Handani ndo harumwa wandru wa sirikali. Pvala tsamba omsadjedje kaunguwo. Nande madjeshi. Iya, haya na wenzao. Mais attends, justement, ngatsi za mndru. Belou. Ngo amini kapvanu na 2023. Ngamdushinda mfanye za hadhi za ladhimu za kubidi zende. Harimwa shiyo. Amini kaka yo uritsongesa rifanye hazi. Monsieur Belou, un homme qui a une tête vide à chair. Aïe. Comment va notre pays ? Va toujours mal. Sababu 2022 apvira kadjuna ndrongo. Ah, ah, sha ngari progresser. Ah, ngam progresser, oh. Progresser. Ngakoza, no, katukubali, kangarikoza. Bon, mi ntsamini progression yanyu iyo. Netsofa ngera ngo shubu. Na singa si sûr kangari progresser. Oh, Alhaji Fazil. Angoro na nushoje umwaha wapvira. Eheli zapvira si karidjuna ndrongo si maraiya. Kudjaomba dua yangina, yangina omwaha udjao. Sha heya, she ya dua, sha siya, she ya dua. Aze tabu kao mzifanye daula. Ngodjo kudile urudi udjuwa mbi ukana wamnike ni bahati ili mwendele tsena. Itabu izo, ngarisino tsina zito nona maudu, ngariswa nona zo. Sabu, est-ce que ngawe fier, omwaha heli wapvira, upande wahaho? I'm satisfait, mana mnamo. D'accord, heli ngawe namo. Namo ngambano, Mungu, Mungu rangu ndio namo rito, inazo kaza fanya, zo fanya, kamba. Ngo ulo, ngo uno, abo mwaha upviri ndo ngawe fier. I'm satisfait, mana mnamo. Ikafuda tsuna bendu wahala. Odjibo twamaya batsinwa mbaisha bwana bala kutsudjuwa entsi ya mlawo. Opango mpango yawe hurenda zindji na bala etswa bilingo lawo eroho. Shiumbe kudo fikiri ufa, warati eswiri yodjiba umuri mle. Kawa echende udjuo yetsudjo ufa. Be wakairi hanasi halawa baho ngodjo lawa. Utsire wamba ngodjo ufa. Baba Nuri sisi wa warumwa. Shiumbe ngo djihadayo, wa umwana wanu marenda nayi. Ye urendo ndjema ngedole.